Thina abantu abamnyama siyasokola kakhulu laa nto kuthiwa umntu omnyama akathandi ubona omnye siya phambili. Thina abantu abamnyama siyasokola kakhulu, more especially apha kwi-business. Seke kwasuka abantu ngoku bamanye amazwe bambisana ngokwebhizinesi apha kwilizwe lethu. Ndingekho kuloo nto ke phofu, and nabo ndiyabathanda kakhulu. And more especially ii-customers zam kwibhizinesi zam ngabantu bangaphandle because siyavana kakhulu and siyasebenzisana. Ihlobo esisebenzisana ngalo ngeke ubhilive. Andikho kuloo nto, but eyona nto endifuna uyitsho, thina abantu abamnyama siyacinezelana.